Nanakax SENACIR ukan irnaqta, Unidad Administrativa Financiera. Aski urukïpanaya, kullaka Rosario. Aski urukïpanay, kullaka Belén. Aski urukïpanay, jilata Rosario. Aski urukïpanay, kullaka Roxana. Kamisaki. Walikiwa. Aski urukïpanaya, kullaka Rosario. Aski urukïpanay, kullaka. Ya está. Aski urukïpanaya, Rosanita. Aski urukïpanaya, Miguelito. Aski urukïpanay, kullaka. Aski urukïpanay, jilata, kullakas. Aski urukïpanay, Waltikito. Nito. Waliki, waliki. Aski urukïpanaya. Listo. Aski urukïpanay, kullaka Charito. Aski urukïpanay, kullaka Patricia. Y permiso. Aski urukïpanaya, kullaka. Nayax Daniel Mancilla satätwa. Aski urukïpanay, jilata. Kuns yanaptirisma? Mä pagor yatiñ munta, jilïris pirmampi parlañ munta suma. Jilïrijaxa satawa licenciada Marta Espada. Contasin mä ratito suytan. Jisa. Licenciada Marta, mä jilataw akanki pagopar, yatikañan muni. Pasani, mä ratito suytan. Pasaniskaki, amsuma jilata. Dios pagara, kullaka. Aski urukïpanaya, licenciada Marta Espada. Aski urukïpanaya, jilata. Contasin uka acentoru kuns yanapispirisma. Yaqhatiru nayax cobrasiruta chamarranakata pajita. Ya, walikisiwa. Suyta, mä ratito sarañäni, ansuma. Aski urukïpanaya, Walter. Aski urukïpanaya, Martita. Jilata, muni pagopar chamarranakata, jayjanta ansumi, yanaptiñäni, Walter. Kikisinkama, jilata. Dios pagara, licenciada Martawa. Aski urukïpanay, jilata. Aski urukïpanaya. Amtachimay sumi. Jilata. Kuna sutimaxa? Nayax Daniel Mancilla satätwa. Mä ratito suyt'ama anchitaw. Unxatapa phumantunakhamar. Ya, sigue revisando. Aquí vamos a ver. Ya, qillqanta taqixwa. Almacenan pasaqatiwa documentonakaxa. Licenciada Magui ukankiwa, parlan uka kullakampi. Aski urukïpanaya, jilata. Aski urukïpanaya, kullaka Magui. Ya, q'untasimay suma. Dios pagaru. Kullaka, yatati paguxa, yasta pachati. Anchhit ujarapima. Faltastiwa mä documento, ukata atrasaxixa paguxaxa, listoxiwa paguxaxa 10. Pasxiwa contabilidad tramitetawa. Sarañäni, jist'ijiri. Sarañäni, kullaka. Sí, bastante ustedes. Ya. Aski urukïpanaya, kullaka Rosana, jilata Eduardo, yayjatan muni pagupa chamarranakata, pasxiwa uruxa 10, yanaptañäni suma. Dios pagara, kullaka, Dios pagara. Aski urukïpanaya, jilata. Aski urukïpanaya, kullaka. Pasaniskakim suma, kuntasim. Dios pagara. Kuna sutima? Nayax Daniel Mancilla Chirinos. Empresamax kuna sutimisa? Nayax empresa Wari satawa. Suma, jilata Eduardo, revisañawa pagupaxa, uka jilatana. Aruskipanaya, jilata. Aruskipanaya. Suyta mä ratito. Anchhitawa uñjataxa. Dios pagara, jilata. Ukhamay suytaxa. Kunas urus paspachana, ¿no? Uka informe, uka akankisa, pasiwa 24 uru agosto. Dios pagara, jilata Eduardo, ukat kunas uka informe, lurañatakiski aptisti. Wali trabajonitwa. Kaysaraktam, jilata Daniel, jist'añäni, presupuestor pagumax pustuxit janicha. Aski urukïpanay, kullaka Patricia, jilata katkatan muni pagupa chamarranakata, pasiwa urujan 20 agosto, yanaptañäni, suma. Dios pagaru, kullaka Roxana. Waliki. Aski urukïpanay, jilata. Aski urukïpanay, kullaka. Kullaka, yatati paguxa yasta pachati. Kuna sutimaxa, empresaxa, kuna sutinisa? Nayax Daniel Marcelino Mancilla Chirinos. Nayax empresax Wari satawa. Uktanti registro sismaxa? Jisa, kullaka. Kunas número pajanit? Número 1, 2, 3, 4, 5. Walikiwa, jilata, suma suytaki, uñatara sistema. Ay, pajatarakinatasa, pasataynawa tesorería, sarxañäni suma, jist'añäni, chequexa ist'apachati. Waliki, kullaka, Dios pagaru. Kuna sutimaxa? Ya podemos hablar, ¿no? Sí, está bien. Ya, sí, está bien, pero Aski urukïpanay, kullaka Evelyn. Aski urukïpanay. Jilata, yayjatan muni pagupat chamarranakata. Pasatunawa comprobante numeroxa 1000. Aski urukïpanaya, jilata. Aski urukïpanaya, kullaka. Ukansin suma. Dios pagaru, kullaka. Chequema yasta pachati. Kuna sutimaxa? Nayaxa Daniel Marcelino Mancilla Chirino satatwa. Suytan mä ratito, t'aqtañäni cheque. Chikak askisa, chikimak. Ukaw firmat comprobante. Am suma. Q'iltan sutim carnet numeropawa am suma. Waliki? Waliki. Jisa, walikiwa. Cobranza Banco Unión nata, ukaw callenkiwa Plaza Baroa. Yuspagara kullaka, jikisiñkama. Janiw kunakisa, jikisiñkama. Jikisiñkama. Yuspagara kullaka Rosario. Waliki, jilata. Jikisiñkama, jikisiñkama. Jikisiñkama, jilata. Yuspagara.